El agua del lago se cerraba sobre nosotras como una boca hambrienta. Y en ese instante supe que había cruzado una línea que no tenía vuelta atrás. Sofía. Por Dios. No lo hagas. Gritó Ana, su voz rompiéndose contra el viento gallego que azotaba las orillas del lago Castiñeiras. Pero mis pies ya no respondían, hundidos en el fango frío de Vigo. Y entonces, en el silencio que siguió a su súplica, el secreto que había guardado durante años brotó como veneno: te amo. Ana. Y tú me has mentido desde el principio. Vivíamos en Vigo. Esa ciudad gallega donde el Atlántico besa la tierra con una ferocidad que parece un reflejo de nuestras almas. Yo, Sofía, había crecido entre las calles empedradas de la zona vieja, oliendo a pulpo a feira y escuchando las gaitas en las fiestas del Corpus Christi. Mi familia era de esas que se reúnen los domingos en torno a una mesa interminable, con mi madre sirviendo empanada de zamburiñas y mi padre contando historias de marineros perdidos en la ría de Vigo. Pero yo siempre fui la oveja negra, la que prefería los libros de Rosalía de Castro a las novenas en la iglesia de Santa María, la que besaba a chicas en las sombras de los parques mientras soñaba con un amor que no doliera tanto. Ana entró en mi vida como un vendaval de agosto, cuando el calor pegajoso de Galicia se mezcla con el salitre del mar. Nos conocimos en la Universidad de Vigo, en una clase de literatura contemporánea donde el profesor, un viejo con bigote como el de Unamuno, nos obligaba a debatir sobre el exilio emocional en las obras de Delibes. Ella se sentó a mi lado, con su melena negra lisa cayendo como una cortina sobre sus hombros delgados, y soltó una opinión tan afilada sobre la represión femenina que me dejó sin aliento. La mujer en España siempre ha sido un secreto a voces, dijo. Y yo, con el corazón latiéndome en la garganta, respondí: pues hagamos que grite. Reímos. Y así empezó todo. Amistad. Al principio. Las noches en el bar Ovello, bebiendo queimada hasta que el fuego del licor nos soltaba la lengua. Hablando de todo y de nada, de las procesiones de Semana Santa que nos parecían hipócritas, de los amores fallidos que nos habían marcado como cicatrices en la piel. Ana era heterosexual. O eso decía. Hablaba de chicos con esa pasión fingida que las mujeres usamos para encajar, de exnovios que la habían dejado por razones tontas, como si el amor fuera un mercado de abastos donde todo se negocia. Yo la escuchaba, asintiendo, mientras por dentro me moría un poco cada vez que describía un beso robado en la playa de Samil. Pero la quería. Dios, cómo la quería. Era esa clase de amor que te consume, que te hace cuestionar si mereces la luz del sol. Sus ojos marrones, profundos como los pozos de las minas abandonadas en Ourense, me atrapaban en conversaciones banales sobre el Festival del Marisco o las lluvias interminables que convierten Vigo en un lienzo gris. Y ella, con su risa ronca y su forma de morderse el labio cuando mentía, era mi secreto más grande. Al principio, todo era inocente. Paseábamos por el monte do Castro, subiendo hasta la colina donde las vistas de la ría se extienden como un abrazo infinito. Y hablábamos de sueños imposibles. Quiero irme a Madrid, Sofía. Dejar esta humedad que se mete en los huesos, me confesaba ella. Y yo, con el pecho apretado, respondía: pero Vigo es nuestra raíz. Ana, no se puede huir de lo que te define. Ella me abrazaba entonces. Un abrazo de amigas que duraba un segundo de más. Y yo inhalaba su olor a jazmín y mar, guardándolo como un tesoro. No le dije nada de mis sentimientos. En Galicia, el amor no se declara a la ligera, se cuece a fuego lento.
Como el caldo gallego. Hasta que explota o se apaga. Pero los secretos tienen alas. Y los míos empezaron a picotear. Una noche. Después de una rúa del entroido donde nos disfrazamos de meigas, ella con una capa roja y yo con una guirnalda de flores silvestres. Terminamos en mi piso en el barrio de Coya. El alcohol nos había soltado las lenguas. Y Ana, con las mejillas sonrosadas, se tumbó en mi sofá y dijo: Sofía, ¿alguna vez has sentido que tu corazón no te pertenece? La miré. El pulso acelerado. Y respondí: todos los días. Se rió, pensando que era una broma. Y se durmió con la cabeza en mi regazo. Esa noche, mientras le acariciaba el cabello, supe que no podría seguir así. El amor, en su forma más pura, es un acto de valentía, pero también de locura. Decidí confesarle todo en el lago Castiñeiras. Ese lugar escondido en las afueras de Vigo donde el agua refleja los cielos tormentosos como un espejo roto. Era perfecto, aislado, poético, lejos de las miradas curiosas de la ciudad. Planeé el viaje como una conspiración. Vamos a desconectar. Ana. Solo nosotras. Un picnic. El lago. Le propuse una mañana de octubre, cuando las hojas de los castaños empezaban a teñirse de rojo. Ella aceptó con esa sonrisa que me desarmaba, ajena a la tormenta que se avecinaba en mi pecho. Cargué la cesta con queso tetilla, pan de maíz y una botella de albariño fresco. Pero en el fondo de mi alma llevaba el peso de palabras no dichas. El camino en mi viejo Seat Ibiza serpenteaba por carreteras secundarias flanqueadas por viñedos y eucaliptos. El olor a tierra húmeda filtrándose por las ventanillas abiertas. Cantábamos canciones de Luz Casal a todo volumen, La nieve en Benidorm. Esa ironía gallega sobre amores imposibles. Y por un momento, todo parecía un sueño dulce. Llegamos al atardecer, cuando el sol se hundía en el horizonte como una herida abierta. Extendimos la manta junto al agua. Y mientras comíamos, el silencio se espesó. Ana hablaba de su vida. De su trabajo en la conservera de sardinas, odio el olor a pescado. Pero paga las facturas. Y yo la observaba, memorizando cada gesto, la forma en que arrugaba la nariz al morder una aceituna. El hoyuelo en su mejilla izquierda que solo aparecía cuando sonreía de verdad. Ana, dije al fin, con la voz temblorosa como una hoja en el viento. Hay algo que necesito decirte. Ella levantó la vista, curiosa, y el mundo se detuvo. Le conté todo. De cómo la había amado desde el primer día. De las noches en vela imaginando sus labios en los míos. De cómo su heterosexualidad era una muralla que yo había intentado escalar en silencio. No es amistad, Ana. Es amor. El que quema. El que duele. Sus ojos se abrieron como platos. Y por un segundo, vi el pánico danzar en ellos. Pero entonces, algo cambió. Se inclinó hacia mí, su mano rozando la mía. Y murmuró: Sofía. Yo. No terminó la frase. En cambio, me besó. Fue suave al principio. Un roce tentativo. Pero pronto se volvió urgente. Como si hubiera estado esperando ese momento tanto como yo. El lago nos rodeaba. Testigo mudo. Y en ese beso, Galicia entera pareció detenerse, las olas del Atlántico. Las campanas de las iglesias distantes. El rumor de la lluvia que empezaba a caer. Pero el paraíso dura poco en las tierras de Rosalía.
Esa noche. De regreso a Vigo. Ana se cerró como una almeja. Fue un error. Sofía. El alcohol. El momento. Soy heterosexual. Lo sabes. Sus palabras me cortaron como un cuchillo de cocina oxidado. Un error. Después de años de anhelo. Llegamos a mi piso en silencio. Y ella se marchó sin despedirse, dejando solo el eco de su perfume. Los días siguientes fueron un infierno. No respondí a mis mensajes. Evitaba las calles donde podíamos cruzarnos. Yo vagaba por el mercado de Overbés, comprando mariscos que no cocinaba, preguntándome si había inventado ese beso. Mis amigas, las pocas que sabían de mi orientación, Lucía, la activista del orgullo en Pontevedra, y Marta, la barista del café moderno, me decían, dale tiempo. Sofía. El armario es un lugar oscuro. Pero el tiempo no cura, solo pudre. Una semana después. El primer conflicto estalló. La vi en una terraza del Casco Bello, riendo con un chico de barba descuidada. Uno de esos turistas que llegan en verano y se quedan por el encanto gallego. Mi corazón se rompió en 1000 pedazos. Y sin pensarlo, me acerqué. Ana. ¿Podemos hablar? Ella palideció. Pero accedió. Nos sentamos en un banco frente a la estatua de Jules Verne, con la ría extendiéndose como un mar de secretos. No fue un error, le dije. Las lágrimas quemándome los ojos. Lo sentí. Tú lo sentiste. Ella negó con la cabeza. Pero su voz temblaba, mi familia. Sofía. Mi padre es de esa generación que aún cree que el amor es solo hombre y mujer. Si se enteran. Ahí estaba el primer secreto, su padre. El pescador viudo que la había criado con mano dura, citando versos de la Biblia en las cenas familiares. Ana no era solo heterosexual por elección, era una prisionera de expectativas. Intentamos ser amigas de nuevo. Pero el aire entre nosotras estaba cargado de electricidad. Paseos forzados por la playa de Rodas en las Islas Cíes, ese paraíso de arena blanca que contrasta con el gris de Vigo. Donde hablábamos de todo menos de nosotras. Ella confesaba sus miedos, quiero ser libre. Sofía. Pero el peso de la tradición gallega me ahoga. Yo le contaba mis batallas, las miradas de reproche en las fiestas del pueblo. La madre que rezaba por mi conversión. Por un tiempo. Funcionó. O eso creí. Hasta que descubrí la mentira. Era una tarde de noviembre, con la niebla envolviendo Vigo como un sudario. Cuando todo se derrumbó. Había ido a su piso en el barrio de Teis. Un cuchitril lleno de libros de poesía prohibida y pósters de Frida Kahlo. A dejarle un libro que le había prometido, La casa de Bernarda Alba. De Lorca. Con anotaciones sobre la represión que tanto nos unía. La puerta estaba entreabierta. Y al empujarla, oí voces. No una, sino dos. La de Ana, entrecortada. Y la de una mujer que no reconocí. Me quedé paralizada en el umbral. El corazón martilleándome como un tambor de romería. ¿Por qué no se lo dices? Ana. ¿Por qué sigues fingiendo? Decía la voz. Suave pero acusadora. Entré. Y allí estaba, una mujer de unos 30. Con el cabello corto teñido de rojo y un tatuaje de una rosa en el cuello. Sentada en el sofá junto a Ana. Se llamaban Elena. Me presentó Ana con una sonrisa forzada. Una amiga de la universidad en Santiago.
Pero no era una amiga. Lo supe por la forma en que Elena la miró. Con esa intimidad que no se finge. Y por el rubor en las mejillas de Ana. Elena era lesbiana. Abierta y orgullosa. Del tipo que marcha en el orgullo de Madrid sin pestañear. ¿Y Ana? Ana la había besado antes que a mí. Lo confesó esa noche. Después de que Elena se marchara con una excusa torpe. Sofía. No es lo que piensas. Balbuceó. Pero sus ojos la traicionaban. El secreto brotó entonces. Como pus de una herida infectada, Ana no era heterosexual. Nunca lo había sido. Había experimentado con chicas en la universidad. Besos robados en las residencias. Noches de exploración que guardaba bajo llave. Elena era su ex. La que le había roto el corazón 2 años atrás. Y el beso en el lago no había sido un error impulsivo. Sino un eco de algo más profundo. Te quería. Sofía. De verdad. Pero tengo miedo. Miedo a ser como mi hermana mayor. Que se fue a Barcelona y cortó lazos con la familia por amar a una mujer. No quiero perderlo todo. Sus palabras me golpearon como una ola en la Costa da Morte. ¿Miedo? ¿Y yo qué? Yo había arriesgado todo, mi orgullo. Mi cordura. Mi lugar en este mundo gallego donde las mujeres como nosotras aún susurramos nuestros amores. Me usaste. Le grité. La voz rompiéndose contra las paredes desconchadas. Me hiciste creer que era un capricho. Cuando tú. Tú has vivido esto antes. Lágrimas corrían por su rostro. Pero no las sequé. Salí dando un portazo. El libro cayendo al suelo como una sentencia. Esa noche. Vigo me pareció una cárcel, las luces de los faros en la ría parpadeando como ojos acusadores. El viento ululando promesas de tormenta. Los días se convirtieron en un laberinto de dolor. Evitaba los lugares que nos unían, el café Nestlé con su chocolate caliente espeso. Las librerías del arruado Progreso donde compartíamos ediciones raras de Emilia Pardo Bazán. Mis amigas me rodeaban. Lucía organizando una noche de desahogo con vino de Ribeiro y discursos sobre sororidad. Pero nada calmaba la rabia. Ana me había traicionado. No solo con el beso fingido de heterosexualidad, sino con la mentira de su propia identidad. ¿Cuántas veces había llorado yo por amores no correspondidos? Mientras ella jugaba a 2 bandas. La PHNN crecía. Un fuego que me consumía. Pero debajo ardía la compasión, entendía su miedo. Ese terror ancestral a la exclusión en una sociedad donde las madres aún casan a sus hijas con buenos partidos. Intenté odiarla. Dios sabe que lo intenté. Bloqueé su número. Borré las fotos de nuestro viaje al lago, esa manta arrugada. Nuestras risas capturadas en un selfie borroso. Pero el amor no se borra con un dedo en la pantalla, se enraiza como los robles centenarios en el parque de Castrelos. Una semana después. El conflicto escaló. Recibí una llamada de su padre. El viejo pescador con voz de grava. Invitándome a una cena familiar en su casa en Cangas do Morrazo. Al otro lado de la ría. Ana dice que estás enfadada. Niña. Venid. Que el mar une lo que el orgullo separa. Acepté. No por ella, sino por la curiosidad malsana de ver cómo Ana navegaba su farsa. La cena fue un campo minado. La casa olía a caldeira da derrape y a leña quemando en la chimenea. Con la tele de fondo sintonizada en un partido del Celta de Vigo. El padre de Ana. Con sus manos callosas de décadas faenando en la gándara. Me interrogaba sobre mi futuro, ¿cuándo te casas? Sofía.
¿Tienes a alguien? Ana. Sentada frente a mí. Clavaba la vista en el plato. Sus rodillas rozando las mías bajo la mesa en un roce accidental que me erizaba la piel. No hay nadie. Don Manuel. Respondí. Y vi cómo Ana se tensaba. Después. En la cocina. Mientras lavábamos los platos. Explotó. ¿Por qué viniste? Siseó ella. El agua goteando de sus manos. Para verte fingir. Repliqué. Para verte elegir la comodidad sobre la verdad. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Y por primera vez. Vi la profundidad de su abismo, no era solo miedo a su padre. Sino a sí misma. Te quiero. Sofía. Pero si lo digo. Lo pierdo todo, mi herencia. Mi lugar en esta familia. Esta tierra que me vio nacer. La abracé entonces. Un abrazo traicionero que revivió el fuego. Pero me aparté. El amor no es una jaula. Ana. Es una puerta. Salí a la noche. El ferry cruzando la ría bajo un cielo estrellado. Y juré no volver. Pero los giros del destino en Galicia son tan impredecibles como las mareas. 2 semanas después. Una carta llegó a mi buzón, la letra de Ana. Temblorosa. Pidiendo una última charla en el lago. Por favor. Sofía. Necesito explicarme. Dudé. El corazón en un puño. Pero el anhelo ganó. Fui. Con el alma en vilo. El viento de diciembre azotando las orillas heladas del Castiñeiras. Ella estaba allí. Envuelta en un abrigo de lana. El rostro demacrado por noches en vela. He hablado con Elena. Dijo sin preámbulos. Me dijo que soy una cobarde. Y tiene razón. Lágrimas heladas surcaban sus mejillas. Te mentí porque me mentí a mí misma. No soy heterosexual. Soy. Como tú. Como nosotras. El mundo se inclinó. No era una confesión romántica, era una rendición. Pero el daño estaba hecho. Demasiado tarde. Ana. Murmuré. El agua lamiendo mis botas. Me rompiste. Ella cayó de rodillas entonces. Suplicando. Y en ese momento. El Cao Trao estalló, su padre apareció de la nada. Habiendo seguido su coche por una intuición paterna. Ana. ¿Qué demonios pasa aquí? Rugió. Su silueta recortada contra el crepúsculo. El aire se cargó de electricidad. No de tormenta. Sino de verdades desnudas. El padre de Ana se plantó en la orilla como un roble centenario. Con el rostro surcado por arrugas que contaban historias de tormentas en alta mar y pérdidas silenciosas. Levántate. Hija. ¿Qué es esta locura? Bramó. Su voz un trueno que reverberó en el lago quieto. Ana se incorporó. Temblando. Y por un instante. Vi en sus ojos el pánico de una niña atrapada. Yo me quedé inmóvil. El frío calándome los huesos. Sabiendo que este era el momento que lo cambiaría todo, no solo para nosotras. Sino para una familia tejida con hilos de tradición y silencio. Padre. Por favor. Empezó Ana. Pero él la cortó con un gesto de la mano. Sus ojos. Idénticos a los de ella, marrones y profundos como la ría. Se posaron en mí con una mezcla de confusión y reproche. ¿Qué hacéis aquí? ¿Solas? ¿A estas horas? Sofía.
Tú eres como una hija para mí. Explícame. El viento aullaba, llevando ecos de las sirenas de los barcos en el puerto de Vigo. Y en ese silencio forzado, Ana tomó aire. Te quiero, padre. Pero no como crees. Amo a Sofía. Así. Como mujer a mujer. Las palabras colgaban en el aire, frágiles como cristal de mortero. El rostro de don Manuel se endureció. Un máscara de incredulidad que se resquebrajó en ira. Maldita sea. Ana. ¿Qué tonterías son esas? Eres mi sangre. Gallega de pura cepa. No una de esas. Desviadas de las ciudades grandes. Sus palabras me hirieron como sal en una llaga, evocando todas las veces que había oído ecos similares en las tabernas de Redondela o en las confesiones susurradas de mis tías. Pero Ana no retrocedió. Basta. Padre. He vivido mintiendo por ti. Por la memoria de mamá. Por este pueblo que nos ahoga con sus costumbres. Pero no más. Lágrimas corrían por su rostro. Y extendió la mano hacia mí. Un gesto de alianza que me rompió el corazón. Yo intervine entonces. La voz ronca por el nudo en la garganta. Don Manuel. El amor no es una elección. Es como el mar, viene. Azota. Se va. Pero nos define. Él me miró. El pecho subiendo y bajando como olas en tormenta. Y por un segundo vi el conflicto en sus ojos, el pescador duro. Viudo desde que Ana tenía 10 años. Que había criado a su hija solo con historias de barcos hundidos y promesas de estabilidad. Mi mujer. Si viviera. Me mataría. Murmuró al fin. Y se dio la vuelta, caminando hacia su viejo Land Rover con pasos pesados. El motor rugió. Y se fue, dejando un vacío que el lago pareció absorber. Ana se derrumbó en mis brazos. Sollozos que sacudían su cuerpo delgado. Lo he perdido todo. Sofía. Todo. La abracé. El olor a jazmín mezclado con el barro húmedo. Y por primera vez, no sentí rabia, sino una compasión profunda. Esa empatía gallega que une en el sufrimiento. No lo has perdido. Susurré. Has ganado tu verdad. Nos quedamos allí hasta que la noche nos envolvió. Hablando en susurros de miedos y sueños, de cómo Elena había sido un capítulo. Pero yo. Un volumen entero, de cómo su bisexualidad reprimida la había convertido en una sombra de sí misma. El beso que siguió no fue apasionado, sino sanador. Un sello en un pacto frágil. Los días posteriores fueron un torbellino de consecuencias. El padre de Ana no llamó, pero envió a su hermana mayor, la que vivía en Barcelona. Una mujer de 50 con el cabello gris y una mirada sabia forjada en años de exilio emocional. Vino a Vigo en un tren nocturno. Y nos reunió en un café de la estación de Urzaiz. Con vistas a la ría brumosa. Papá está destrozado. Pero no es el fin. Nos dijo. Sirviéndonos cafés con leche espesa. En nuestra familia. El orgullo es como el vino. Se envejece mal si no se aire. Habló de su propia historia, un amor lésbico silenciado en los 80. Durante la transición. Y por primera vez, Ana vio un espejo de posibilidad. Puedes volver. Pero en tus términos. Le aconsejó a su hermana. Yo escuchaba. El corazón latiendo con esperanza tentativa. La reconciliación no fue fácil. Don Manuel tardó un mes en invitarme a cenar de nuevo. Y cuando lo hizo,
Fue con una empanada quemada y disculpas envueltas en gruñidos. No lo entiendo. Sofía. Pero si mi hija es feliz. No terminó la frase. Pero bastó. Ana y yo empezamos despacio, citas en los jardines del Pazo de Quiñones. Besos robados en las sombras de los castros celtas. Conversaciones profundas sobre identidad en una tierra donde la lluvia lava los pecados. La traición dolía aún las noches en que me despertaba con el fantasma de su mentira. Pero el perdón crecía. Regado con honestidad. Ella asistió a reuniones del colectivo LGBTI en Vigo. Marchando en el orgullo con una bandera arcoíris que ondeaba como un desafío al viento atlántico. El cao trao final llegó en Navidad. Durante la misa del gallo en la colegiata de Santa María. Ana insistió en ir juntas. De la mano. Frente a los ojos curiosos del pueblo. Su padre estaba allí. En el banco familiar. Y cuando nos vio. No apartó la mirada. Al salir. Bajo la nieve ligera que rara vez cae en Vigo. Se acercó. Hijas. Dijo. La voz quebrada. El Señor es misericordioso. Y yo. Intentaré serlo. Nos abrazó. Un abrazo torpe pero real. Y en ese momento. Sentí la redención, no un final de cuento. Sino uno humano. Lleno de grietas que el tiempo rellena. Hoy. Un año después. Ana y yo caminamos por las orillas del Castiñeiras. El lago sereno bajo un sol tímido de primavera. No todo es perfecto, hay discusiones sobre el futuro. Miedos que resurgen como nieblas matutinas. Pero hemos elegido la verdad sobre la comodidad. En Galicia. Donde las meigas aún susurran en los bosques y el amor se canta en Morna. Hemos encontrado nuestro ritmo. ¿Y si el mundo nos juzga? Que lo haga, nosotras somos el secreto que ya no se esconde.